Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken tgerrzem. Ur ken-yuɣ wara, kunwi akk d twaculin-nwen, wid i d-iwalin akk tavidyut deg wass-agi-nneɣ. Aql-i helkeɣ ciṭuḥ, ɛyiɣ, bɣiɣ ciṭ la tranquillité. Slet. Akken ulac zzhir-agi n ṭumubil. Ad nsel ciṭuḥ i ẓeddec, neɣ nekkni qqar-as werǧeǧǧi. Ihi amek i s-teqqarem i werǧeǧǧi ɣur-wen? Ẓeddec. Nekkni qqar-as werǧeǧǧi. Zzit-agi-na, ay acek-it. Surtout, surtout widak yettqerriḥ aqerray-nsen, widak yesɛan la sinusite, ad txedmem ciṭuḥ s les massages. Nneɛneɛ, nneɛneɛ-nni aqerḥan. Fehmi-d, amek i s-qqaren akka tura, la menthe poivrée, i yisem-is. Ciṭuḥ n les massages kan akkagi. Acu wen-d-iniɣ, tettqerraḥ, ha? Kan akkagi-na, d yiwet n tmeṭṭut i d iyi-tt-id-yennan, tikkelt xemsa les sages de Marseille. Et du coup, depuis, ad awen-d-iniɣ, mi yeqreḥ kan uqerruy-iw akka akkagi-na. Vraiment, ad tḥusseḍ am akken aqerruy-ik yesnuffus. Ciṭuḥ kan akka les massages dagi. Akked dagi. Bah, txedmeḍ en même temps, et en même temps ad nehḍer. Donc, ass-agi nehḍer ɣef lwert, lwert neɣ l'héritage. Init-d, est-ce que trumarkim tiwaculin anida llan xilla yedrimen cmel, cmel zeɛma akkit en commun, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, anda i yella waṭas lwert neɣ l'héritage. Trumarkim ara akk yiwet lḥaǧa, belli aṭas n les problèmes i sɛan, aṭas n ccwal. Ayɣer? Amek armi? Yewɛer lulu. Weɛren yedrimen a mon ami. Ciṭuḥ ki d-ittfan, tesɛedman aṭas. Tinim a Ferruǧa. Atah, tikwal ur ttaǧǧan ara ula d imawlan-nsen ad ɛicen msakit, ad kemmlen ussan n ddunit-nsen i sen-d-iqqimen d ineggura di lehna. I tikwal, ur ẓriɣ ara ma trumarkim daɣen ikid, tikwal imawlan ur sɛin ara, ur sɛin ara akkagi la retraite tameqqrant, ur sɛin ara akka idrimen n l'euro, neɣ idrimen akka n lmujahidin, neɣ tikwal yugin ad tt-jemɛen warraw-nsen. Muɣalen akken d imɣaren, ur ttnaɣen ara, ulac aṭas n ccwal, ulac akka, ulac akka. Par contre, bon, pas yettili ccwal, yettili ccwal quand même, tfehmem-iyi-d. Mais anda ttilin toujours yidrimen, dinna i iqewwu rrabuz. Amek ad t-id-iniɣ? Kul nessexdam kra imeslayen, kečč kan i ten-issexdamen. Idrimen, aṭas n wakal, aṭas akka, yettili ccwal gar twacult, malheureusement. Ttuɣalen watmaten d iɛdawen, tisetmatin d tiɛdawin. Arraw n leɛmum ttuɣalen d iɛdawen. Annect-agi akk ɣef yidrimen, neɣ ɣef wakal, neɣ ɣef imerṣumen n wakal, neɣ ha-t-a, ɣef yidrimen-nni et tout. Et les familles ttuɣalent ttemfaraqent, ttilin aṭas n ccwalat, wa ur yettlaɛi wa, temɣer uɛebbuḍ, wa yawin amur yelhan, wa yawin aṭas, wa yawin akka. Et malheureusement, malheureusement, dans tout ça, tikwal d imawlan ay iɛetben, l'exemple d baba-tni ad d-yeǧǧen kullec, ay ara iɛetben, ixedmen akk, surfet-iyi. Ṭul n ddunit-is netta akka isakrifyi, isakrifyi, après ad d-asen warraw-is ad rẓen kullec. Et malheureusement, aṭas anda i nettwali akkagina, imawlan-nsen, ussan-nsen ineggura ur ten-ttkemmilen ara di lehna, ttkemmilen-ten di ccwal, di ccwal, di ccwal, di ccwal n twacult-nsen. Ad ttnaɣen akka, wi yewwin, wi yeččan, wi yelsan, wi yebnan, wa akka, wa akka, wa akka, wa akka. Yeɛni bnadem, yefka-yaɣ-d Rebbi akka, d iṭemmaɛen. Tikwal ad as-tiniḍ, lukan ad sɛuɣ tagina berka-yi. Tagi berka-yi. Mi tesɛiḍ tagina, tebɣuḍ ad tesɛuḍ ta. Tma zeɛma la quantité yellan n liquide sdaxel. Ad tuɣaleḍ, mi tuɣaleḍ tesɛiḍ tagi teččur, ad as-tiniḍ akka bɣiɣ ta, ad ččareɣ ta. Ad tuɣaleḍ mi teččur tagi, ad as-tiniḍ bɣiɣ abelyun, mi tebɣiḍ abelyun ad tesɛuḍ asitir, mi tesɛiḍ asitir, voilà. Yefka-yaɣ-d Rebbi d iṭemmaɛen, ur nesseqnaɛ ara deg ciṭuḥ. Awi. Mi ha-t-ah, wi yufan kan ad nefk, akka qqar akken, talwit i yimawlan, talwit, ad kemmlen ussan-nsen ineggura i d-ittɣaman. Tagi, il faut savoir une chose, mačči ɣur-neɣ kan i tella di tmetti-nneɣ, c'est partout dans le monde entier. Di tmura akk tiberraniyin, idrimen ttawin ccwal i twaculin. Oui. Tikwal ad twaliḍ imdanen ur sɛin ara mi ferḥen, jemɛen imawlan-nsen, ḥerzen imawlan-nsen, même s uɣalen d imɣaren. Ur sɛin ara d acu s wacu ad d-ɛiwnen, ur sɛin ara akka, ur sɛin ara akka, arraw-nsen ttaddamen-ten. Hata, surtout, llant les familles, llan kra n yergazen, i ẓriɣ parmi les familles, yeɛni, i d-izzin et tout, c'est des personnes, imawlan-nsen ur sɛin ara idrimen, ur sɛin ara les retraites et tout, mais refden-ten, refden-ten alammi i ten-meḍlen. Oui. Soit d argaz-nni, soit d tislit-is, akka, akka. Ça fait plaisir. C'est pour ça daɣen i k-id-yelha tikwal a timɣarin, neɣ ay imɣaren, txeddmem ara ccwal deg yexxamen-nwen. Ma txeddmem ccwal, tettenǧaɛem tislit, akka, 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 akka. Il y a des moments anda ara teɣlim akken ad tuɣalem d imɣaren, ulac, ur teẓḍim ara lemḥibba gar twacult-nwen. Teẓḍam ala ayen ifuḥen, ala la haine, ala akka, ala akka. Pour-cent i wen-d-yugaren akkenni, wa ken-yawin s axxam, s atan ad d-awiɣ ccwal, baba d yemma, meɛna ad d-awiɣ ccwal s axxam-iw daɣen. Yelha, ad ngarde des relations yelhan. Akka deg si ar zdat, mi ara imɣuren imawlan, isem-is arraw-nsen, ma ten-awin s axxam-nsen, ad s-inin bɣiɣ ad awiɣ lbaraka, ad awiɣ akka, ad awiɣ akka. Hata, mačči d ccwal. Xaṭer malheureusement, neẓra akk tiḥkayin i iḍerrun, neẓra, c'est pour ça i d-nemmeslay ɣef waya. Hata, acu awen-d-nniɣ, tikwal idrimen, s idrimen nezmer ad nexdem aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Ur d-nettawi ara lehna. S idrimen nezmer ad nvoyaji, nezmer ad d-naɣ tiksiwin i nebɣa, isebbaḍen i nebɣa, ad d-naɣ aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Ur nezmir ara ad d-naɣ leḥmala, ur nezmir ara ad d-naɣ lehna, ur nezmir ara ad d-naɣ ṣṣeḥḥa. Siɣ-d tura, ad d-tiniḍ, tzemreḍ ad tɛawdeḍ l'esthétique-nni xedment akken akk tura, ad d-tɛawdeḍ uglan-ik, ad d-tɛawdeḍ akka, ad d-tɛawdeḍ akka, ad d-tɛawdeḍ akka. Mi llan lehlakat, ur ttwadiwin ara s yidrimen. Hawi. Tzemreḍ ad tcunjiḍ lḥaǧa, akka, akka, ad txedmeḍ l'opération, l'exemple, ɣef akka. Mi llant leḥwayeǧ, ur tezmireḍ ara s yidrimen, s yidrimen n ṣṣeḥḥa n bnadem, ur yezmir ara ad tt-id-yaɣ. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Nniɣ-d ad nehder ass-agi-na ɣef lwert, wwiɣ-d akk deg-s ciṭuḥ. Xaṭer d ayen yeɛnan akk timetti-nneɣ. Init-iyi-d kunwi daɣen akka d acu i tettxemmimem ɣef wayagi-na. Ma d ṣṣeḥ idrimen, neɣ widak yesɛan aṭas idrimen, tikwal d ccwal i yettɛicin, tikwal akka, tikwal akka, tikwal akka. Tikwal imawlan-nsen daɣen akka i d-nniɣ ur ttuhennan ara msakit. I d acu i zemreɣ ad wen-d-iniɣ? Nessaram ala ayen yelhan di twaculin-nneɣ, ala lehna. Parce que tikwal akka ma tettmagareḍ lɛibad, neɣ akka-gina, lɛibad ad ak-d-ḥekkun, ad ak-ttaznen les messages, neɣ kul yiwen ad ak-d-ḥekku taḥkayt-is. Kul yiwen ad yerr iman-is netta d la victime. Belli netta akk dans le rôle-nni akk netta akk d la victime. Ayagina, yezmer ad d-mmeslayeɣ fell-as di vidéo i d-iteddun. Hawi. Xaṭer-nni d asentel yelhan aṭas, aṭas. Daɣen i k-id-afeɣ annect-agi, nezmer ad d-nini, c'est parmi le développement personnel. Hatah. I d acu ara wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Mačči d yiwet, ma d-nemmeslay fell-as ɣef lwert-agi-na, mais c'est juste, remarquiɣ kan ayagi, tremarkimt akkit. Nniɣ-as ad xedmeɣ kan tavidyut tamecṭuḥt kan, ad ẓreɣ ula d kenwi ṛṛay-nwen ɣef wayagi, d acu i tettxemmimem ɣef wayagi. Tikwal nekk kan d-iqqaren d acu i ttxemmimeɣ, bɣiɣ ad ken-waliɣ di les commentaires, ad iyi-d-tinim kenwi daɣen ɣef acu i tettxemmimem ɣef waya. I d acu awen-d-iniɣ, qqimet di lehna lxir, ay at lxir. Teẓram, ttḥussuɣ-d akka tura ikeččem-iyi yiwen ubeḥri ar daxel uqerruy-iw. Teẓram d acu-t? D asneɛneɛ. Tabuqalt-agi-nni terna-yas-d ccbaḥa, neɣ tiẓeṭ i waman-agi-nni. Zeɛma tettamnem ciṭuḥ s l'énergie, chaque fois nekk ad wen-d-qqareɣ. Tikwal ma thedrem i ttjur, aman-agi-nni zemreɣ ad asen-hedreɣ, ad asen-iniɣ ala ayen lɛali. Iba ttḥussun-d, nekk ttamneɣ s waya. I ma ten-sweɣ, ala ayen yelhan ad d-tefk di tfekka-inu. Leḥmala-nni d asen-fkiɣ akkenni, neɣ l'énergie-nni positive, ad iyi-tt-id-rren ar daxel tfekka-inu. S waya ad awen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Et arut-iyi-d daɣen akka di les commentaires isental neɣ ɣef acu i tebɣam ad d-nmeslay, neɣ tividyutin i tebɣam ad twalam ussan-agi takuzint akkenni ɛyiɣ. Parce que ça demande le montage, ça demande filming, aḥbes akka, akka, lweqt akka, akka, akka. Hatah, donc actuellement, acu wen-d-iniɣ, après ad teẓrem kullec, yeɛni. Ttḥadaret iman-nwen, ad wen-d-iniɣ, qqimet di lehna lxir, ay at lxir, ar tikkelt nniḍen, ttḥadaret iman-nwen.